Parpita Sing Engleng aphan kapisir kechokche aphuthak longri 12 Sar Habe Amei ahin pen pherangke amei kangni. APHLC Congress Party pen don 200 ahemtun asokboi kangrai pen BJP asokboi along kebui dam. Ingdeng 13 Sot Recho Mahang kethek katalon ponji aphan kapachethang. MLA Bidya Sing Engleng aphan kapisir kechokche aphuthak longri 12 Sar Habe Amei ahin pen pherangke amei kangni. Non alom chiklo ejon Johnny angbong MLA Bidya Sing Engleng lam arjan lang social media along chethang pluplo. Laso ahut longri 12 Sar Habe Amei lapen MLA Bidya Sing Engleng aphan kabisar mate kangsaiji aphan aphong aphong lo kehang bonta kangsaiji arni hot lote alangli ingdeng asangho vangvedet titi. Lapen Matijong niphai 4 arni kangsaiji pu arni hotdet pen aphi Nihang Lumbajong Hima longri asar atum menmen pen bisardet ke chokche. Athe nelitum longri 12 Sar Habe Amei atum bisarpo pu chinilor aphi le nelitum longri 12 Sar Habe Amei aphan thang birta nangpi pepin pen kosonsi kabisardetlo. Lapen kabisar atum pusitame adeng kali, adeng kali pulote bisar longle athe sikari keso ke Hima longri asar kali. Lapen ejang atum ke aphrang penta Hima longri asar ave. Hima longri asar lapen Terang asor si non amata khidong lang. Non ke khibom Hima longri asar amen lake Langtuk Terang henlo. Lapuson Hima longri along kadeng kali pulote kosonsi bisar aron kapadam unpo. Lapen kosonsi sikari keso le kakre keman unpo. Lapen kakre asai ke-ot ahut Karbi apindeng sumpot pensi kosonsi ke-otlo puta sodak pen pachinipo. MLA Bidya Sing Engleng aphan ke sikari keso atum bisardetlo apot ejonvet avo aphan ke batai hini thatthelo, lasi non ke kangsai kechokche abangphu aphansi MLA Bidya Sing Engleng alar sikari keso ahemsi harlongvek dampo pu ahut hin hin kachetengkheng ajok vek longledet pen nelitum aphan nangplungphitlo puta pherangke amei kangni along than pachinipon. Tangte Karbi Anglong arlo Sar Habe mate aron kerim atum angbong chetontedet poma? Karbi Anglong Recho lo kethe mate Hima longri asar lo kethe? Mate Nihang Lumbajong Nilip Lumbajong along Hima longri asar banghini dokok poma? Mate Hima longri asar binong Langtuk Terang loma mate sikari keso lo? Labangso aphuthak rat manghu mangram ason mandetlo. Komatsi ahok Hima longri asar lo, lake aporsi ethanpo. Tangte longri 12 Sar Habe Amei ahin pen kepha pherangke amei along kejaipon alamthe arju-iktha. To aphrangsi Karbi Anglong, Karbi arat, emethang Karbi tangte Karbi ikhai reng nangji lapen aron pangtang nangji pu pen nelitum kedamtang tarik 21 pen kachoparai pini tarik 4 arni si nelitum MLA Bidya Sing Engleng aphan pajutji pulo. Seta nelitum aphan mate pu Hima asar aphan, Hima longri, alongri asar atum aphan birta pipe pen kedamtang tarik 2 Sikari Tisso atum Borkamra amonit alanglitum ingsaidetlo. Kali, kali, tarik 2. Tum ingsaidetlo. Amat alangtum ingsaidet pen amat ahoklo. Bisar aron ke ijonvet avo ke bita hini that longle. Ahok alam. Lasi Sikari Tisso abangphu abang ke lake kakre lapen pancha ejang asor ke lake ot longle. Lapen ke alangli ke Hima asar ta itir kechulo. Ta Hima asar ta alangli kechu aron ave. Lapen nelitum aphan West Karbi Anglong amonit atum aphan nangkipu kopilo, oklang prai pusi alangli 2022 aningkan sorkari Borkamra office along alangli lason ta kaningje. Ante nelitum oklang prai lo ma West Karbi Anglong amonit atum ke? Lata ili arjumeme. Lapen ison pudamji alangtum Vophong asar, pu alam aputhak. Vophong asar ke aron vek abang ke ilitum Karbi aron kachinidun abang ke lapulo. Hima asar si Vophong asar aphan bat damji. Lasi Vophong asar abang Hima asar pini hukum pilo putanglote Vophong asar abang ingsai longpo. Sita non kedamtang abang ke pu Hima asar ta aphan ta khobor kurire, Umha Longri asar aphan ta khobor kurire, lapu amat alanglitum abang ke ingsai dam, ingsai detlo. Tarik 2 arni ke. Lasi lason kangsai abang ke chokchedetji. Athe alanglitum along le vang pusita pu Hima asar aphan, Hima Longri, Longri asar atum aphan netum along vanglo Hima asar apot nelitum ingsai detpo pu lam ithe ke alangtum arju nangji apotlo. Mate pachini nangji apotlo. Non ke lapu ta pachinine. Lasi aron pensi klem nangji. Karbi putanglote Karbi, Karbi aron do, aron ateng pensi klem nangji, non alangtum ke aron repin pensi klem tap, klem phru lo. Lasi neli ahin pen kipudam abang ke lapulo. Ilitum Karbi ante Karbi Ronghang chipu nangne, Lumbajong chipu nangne, Nilip chipu nangne. Aron ke isivet. Pu Diphu asenem, lapen Hamren asenem, ba Bokuria asenem, Bokajan asenem, prek prelo. Kur senem putanglote senem isivetlo. Sita laso angbong kangsaiji apor ahut abang ke nanglitum ta arju nangji, Hima asar aphan arju nangji, mate Longri asar aphan arju nangji. Ladak ke Karbi customary law, Karbi aron along abang ke, ladak ke sorkari borgaonbura atum abang ke dak nangchijokdun atovar chi ave. Nangtum ke sorkar amonit, nangtum ke sorkar akam chiklem oi. Customary law along ke nanglitum ladak nangkachijokdunji atovar si ave, lapen ke adim si ave. Nangtum jongsi customary rimji putanglote, Vophong asar chunon, Pine Basapo chunon, mate Longri asar chunon. Lahai ke customary law aron kangsaiji atumlo. Lasi pini nelitum ahin pen abang ke Karbi Anglong arat, Karbi akhei kedo-an si tarik 2 keklem abang ke alangtum klem tap klem phru aron pen damde pusi nelitum ahin pen ke nangpachinidunlo. Kardom. To, aphrangsi media korte atum aphanta kadokave media korte atum aphanta kardom. Lasi pini neli dak mei mate itum media along kevang nangkok athe ke, nelitum Bidya Sing Engleng alangliphan kangsai pu neli Longri asar aphan hukum horang thu-et pen Longri asar si bang chipahem phuponlo. Lasi neli bang odunde laso ko, Longri asar kangsai ta neli kangsai ateng lo pusi neli odundedetlo. Pini abang ke nelitum media along athengno vang nangkok ke alanglitum Sikari Tisso group atum, tarik 2, Bidya Sing Engleng aphan ingsaidetlo. Kangsai pen amatsi nelitum ta ingsai longledetlo. Je chok, inut kangsai anta, o laso kangsai ta choklo pusi nelitum kethang pupedetlo. Same alangtum kangsai koson aron pen tong kangsai ne, koson a-Vophong asar ne, labang neli ta chinidunde. Te alangtum Hema asar kachi-e puta chinidunde. Ahokpet a-Hema asar pulote nelitum helo. Neli hem ke Hawaipur, neli men Langtuk Terang, nelitum ke non pen neli pen ove phli lo Hema asar chotang. Lasi lahai alam chethanji pulote dopik, lasi neli ke madu pen ta charvo ta ingtungte, chibhong tungte, lasi laso ingsamri nang pusi ingsamri ta dobomlo. Nge non abang ke alangtum abangsi, Longri asar bang ingsai pu atarik hotdet pen, tarik 4 bang hotdet pen, te latum aron, tarik 2 kangsai aron ave. Te alangtum ingsai pulote komhom Longri asar aphan sita phone chelo si, je nelitum along, Bidya Sing Engleng alangli akehai dak vangsi nangchikubirlo, netum ingsaipo amat nanglitum anta nangchetongdunnon pusi netum kekroi angthek dun. Non lapu ta kali, alangtum ingsai joijoi, kachonghu akam ta dun koikoi. Lasi Kadokave arat pen jongsi ingsai rappet, ba klem rappet pote, anuttin a-Karbi ta dak kachelangseletji ave, kachibhongji ave, mate kachipu athai ave. Non ke chipu athai kedokok ajoine si, alangtum kechokche ajoine si itum ta pu nangkoklo. Lasi kipu abang ke alangtum nangpu neliphan ta nangsung ponlorlo, pu ke nangchepathekpikri, netum ta Hema sar do pu. Hema sar ke inutvetji, Hema longri ke banghini ke dodelo. Lasi jongsi dak kedo ponji pote longri asar doponpo, ba sapo doponpo, Phong asar doponpo, ba Lumjong asar doponji. Lahenlo. Te latum aphan ta neli si Hema asar pensi hukum horang tho thai si latum ta kangsai. Ita bisa kedar kerim an ta latum si rim ponpo. Nanglitum haladak arlong vekdamlo. Si arlong vekdam pen alanglitum nanglitum aphan nangplungjui asonlo. Si labangso aphuthak nanglitum pisi puji? Kardom, nanglitum media aphan ta nangchepha nangkoklo, ahoklo. Mo labangso arlong kevek kedam nangkok aron along abangke mo het nelitum aphan jong ta hala Hema ala longri asar chethanlo. Hema longri asar aphan alongsi kesor kadenglo lapen Hema longri asar abang Hema asar aphan hukum chehang chep le ta parjulo, amatsi Hema asar abang ta mo het kachethanlo. Neli si longri asar aphan hukum kipi, ingsai noi pusi ne hukum kipi pusi pulo. Amatsi labangso along kangsai ahut nelitum longri 12 Sar-Habe Amei aphan ta alangli nangkehang. Bidi sore ke lake neli bave nihang ave, puta ave rongkhang ave apotsi nangtum ta nangthan nangji. Mo ke nane kechot do tahai, kengchot do tahai apotsi nangpekeng nangpedi nangpeding nai pusi nelitum nangchehang pensi nelitum longri 12 Sar-Habe Amei pen ta nangchetongdun lo. Amatsi ingsaibom, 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 batai throksi nerkep lo kehang chepha vangvedetlo labangso kapejutsi atarik keho tarik 4 pini lo. Laso arni abangke jongsi vangve pulo tangte lahai asai ta dengpon nangkokpo pusi halabangso tarik kethek arni pen ta alangtum hotponlo. Amatsi pini helo. Amatsi labangso tarik 2 arni kangsai ingsaidet theklonglo, newspaper ta alangtum chipilo. Amatsi ladak Vophong asar pensi kangsai chiphem phupon pulo. Lapen haladak Kakhe Pancha ta nangkok. Laso Kakhe Pancha Voti buso kepedam along abang ta nelitum kelangdun ateng pulo tangte nelitum Eyang asor Sekai Tisso si chekrongdundetlo. Lasi ke, lasi neli kapachini damthuji, ilitum Karbi Anglong angkangpi along sitame ha pirthe thedam pen ta nelitum Ejang asor son 30 do, son 30 akhei ta nelitum Voti buso ke-odun tertang. Sita hala Bidya Sing Engleng aphan alangliphan munso kapedam ahut abangke alang amatsi inut asorkari borgaonbura, alang inut aleng kesak, alamat an anta alangli amatsi Kakhe Pancha kachekrongdun. Labangke chokchepiklo, lake itum akhei along nangpivirji, lasonsi alang klempon ronglo, japon ronglo, lason pulo tangte non kevangji ove kimi atum, lahui atum ke adeng chinine aphan chinine pu, jok tame klemjampo. Lasi neli pachini kangtung abangke, labangke alangli chokchepik hangyang, lapen alangli abang ko-an chichinine pulote kethek atum arjuno, dei, kethek adim do ke. Dak alam lam ta bang chini muchot chot atum aphan do. Sita alangli amatsi otdetlo, mate isi nelitum kelang dam abangke chokchedetlo. Amatsi halabangso kepepleng thekthedet nangkok abangke joji dokdok apor alangli bisardetlo, la isi abangke nelitum nep, kenep dam ke ladak lo lapu helo. Bang aphan pat kachuphlok. Bang ari kachuvat, laso anilo. Isi abangke langdamthulo, kikhi kacharpat, kedam kacharpatdun do. Alanglitum Hima asar atum aphan kikhi karpat, kedam karpatdun durgoklo. Isi abangke langdamlo pulote amethang amatsi Kakhe Pancha kemandun pulo tangte la kachokchepiklo mati. La hajo amatsi alangliphan abangsi Harlong, so Harlong thon nangkoklo. Bidya Sing Engleng ke bang pau pithudetlo, halaso pau bang hor ke alangtum phlokjoklo mati. Lalo. Lapen alangli mo kedam ahut nelitum nangpudun do. Neli paso chet pulote hala pu hamren ason nangchipithekvodet. Pen recho dorkar ave. Pu alangli kaningje abang ta la ta chokche-o he. Alangli matha damphla tahai, aklong leledet tahai. Ta Ta nelitum kamatha dam ateng pulote aron ke isi avelo. Recho ta isi inut vetpo. Lasi pu pu chipupedet asonte pusi neli kematha dam, seta alangli konat pen neli kematha dam, laso abang kachiphlak kachiphek dokoklo. Nangtum ke pu, Hamren aron ta ho. Hamren aron itum nangkai thekthe ta ho. Pura tangte lake kachelang si lapen ekhai kangthurji kalilo, lake ekhai atum si nangmanghudun bompo. Lasi labang chokche pusi neli pen ke jongthipji. Lason nang si kachipulo pute lake ilitum akhai aphan nangpiviruji angring si damjipo atovar si. Lake neli pen ta man, neli jongjong pen abang ke chokche lake jo, si jongthipji. Lasi recho aron along pirthe along ke kethenei. Halaso ahut Socheng arong ke, Socheng Sardorbar ahut ta nanghang-et pensi recho amatsi bang longri bilo, nangthaklo. Halaso ahut Vaisong nang ke pudamoi pusi Vaisong aphan nangtoilo. Hala ta recho alam si nangtoilo. Vaisong anu bebe nangchepethek kali ladak ho. Bo nelitum jong pirthe ta. Nang Vaisong alam si dak nangbilo. Ha Chinthong ta puthak thaklo, Amri ta puthak thaklo. Lasi recho ke la inut vetpo. Lasi la in recho ne kali, Karbi recho pu bang longle pu kaningje det abang ke neli ning oipik. Lake ilitum aron amatsi virdetpo. Apotsi nangkevangji ove kini atum sitame labangso alam abang nanglitum an sita matha ponra. Recho ke la inut vetlo pu abangsi nanglitum ta hokpon nangji, lapen aron ta itum isivet pu abangsi nangtum ta matha pon nangji, lake ilitum chipu nangne, lake Rongkhang aso nangbisadet, pu Diphu aso nangbisadet, phai pini itum ta pupe, kachinine do pulote nelitum pen ta nanghang pu nangtum aphan, lapen hapu nelitum anata, nanglitum ta thekthe pute nelitum nanghang nang nang phone si cherap, rappet pen nangpo, lapuson si neli bang mathalo lasi, laso achotai along ke, pan si neli lam ningje pensi, neli lam kita ington ekor kado. APHLC Congress Party pen don 200 ahemtun asokboi Kangrai pen BJP asokboi along kebui dam. MLA election nangtebok ong rat chari asong atum rat athengno nangcheklang ong. Sonsi, lakha 9 Amreng MAC constituency lapen lakha 7 Kopili MAC constituency angbong along Amtuk Apam lapen Amlet arong along BJP mass joining program kebipon. Lapen Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council pen damsi haladak kopipi akesung ma pu alamthe chinisi sai kesung kedo anamo antame klempon pusi rat athengno lamchak chipitekang. Lapen Amtuk along APHLC pen Congress atum bang 200 armu atum amethang asong pen che-osi BJP rat chari asong along chepa-okdun pen BJP rat chari asong aphan ho-or kipidun. Lapen haladak Amtuk Apam lapen Amlet arong arat lapen rong asar atum pen pherangke along nangpachinidun ke CEM kevang ke ning arongpiklo pusi birta nangpachinidun. Amreng pen Babu Ronghang report, North East Pei News. Betai kep nangkan isi angbong APHLC lapen Congress pen che-osi BJP party mane tingkat yang long long laso pa pun pini dak Amtuk Apam lata Amreng constituency lo don 250 abang kibang si pini lake APHLC lapen Congress atum pangrumpet pen si ilitum Team Karbi Anglong mate BJP party along lapen ke dak arat atum je tovar ta avelang lapen dolong ta avelang lapen dak school nangli pon dak osomar enrollment lapen dak kami dak school kami nang kori establishment aphan ke lagi aphan neli klem pon pon lapen ke field development akam ke rong nerkep do pupot rong nerkep kami CC rong kepset rong kepset do ponji aphan neli dak pon lo lapen ke akaprek kaprek asai angdeng neli klem nangji akam an dak neli aphan Team Karbi Anglong tokjir tum aphan nangji lasi lahai ta neli kapichun aji aphansi rat achatai alongsi neli jai pon. Lasi penap tame Diphu along tame betai si nerkep po ke joining program penap tame dak bang 2000 suse APHLC lapen Congress pen penap tame Diphu along ta joinji. Penapji ke bang ke Sarupathar hadak ke Congress Mondol Congress whole set pen chenglok pen anatum hadak APHLC Congress atum ke penapji joining program di. Laso aphi ke neli 7 arni Delhi damji lapen Delhi neli Prime Minister aphan ta appointment ha lapen ke Home Minister Lapen ke la tovar minister lo Nitin Gadkari, lapen Jual Oram, Tribal Affairs Minister, lapen C R Patil, lapen ke Kiren Rijiju, Tribal Minority Affairs Minister, lahai atum angkon, lapen Education Minister Dharmendra Pradhan, lahai atum aphan chetoi nangji aphrang aphrang pinpun lo pi do, lasi lahai aphan kapachunji aphan ako si alangtum aphan sang. Kadokave pinji ani? 2500 adon. Tala. Workers ke 1000 plus. Langtha pen dak anpin pam tovar henopik hanya lo. La henopik laso tovar keklem ponji aphan. Hala dak pen dak an ke estimate iphut ra lo PMGSY pen. Dak laso dak dolang, laso dak abang ke ako non engineer atum hanglo. Estimate konai ko lapen. Ning ke teng ko aphan ko. Ante sir la Meghalaya border along non la Umkhermi pen helo kilometer hini thom si dolo, Khatkasla lapen Tisir along. Meghalaya government pen tovar nangselam bom, selam si selam. Tovar air abang ke development air abang ke la abang ke. Dunji abang ke alangtum, karena tiar abang, itum ta tiar abang mo hukum. Lagi kudunya abang thate ladak ke abang ke Meghalaya ke border along ke, itum abang ke 1 inchi ta ladak ke lam bujilo. 1 inchi ta ladak ke pipe ladak ke prapjin pen hula dak apar along kami itum la Chief Minister ke ladak bujidam. Sir, kijutsi kedamtang penang government charijet pen la Sansika along water resource pen men laso apotsi ke chedamji dak 740 crores. Laso apotsi C R Patil along si do, Irrigation Minister, pada approve ke approve lang. Ai scheme ke approve lo sita financial sanction pu lam pu. Halaso financial sanction nang nang sita approve lo ai scheme nang che. Lasonsi Matijong niphai phli achiklo lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo Sot Recho arong ingdeng krekethom mahang kethek katalon ponji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Lapen anparta labangso karcho ponji along alohi sitame KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi chopha ponji lapen guest of honour abangke local EM Surjya Rongphar lapen Sarupathar MAC Kadom Terangpi atum aphansi chopha ponji anparta kethe keding atum aphan chopha ponji puta pachini pon. Pining asengkan reception committee mate thihek pen RC maiphu Desoi Teron pen pherangke athengno lamthe nangpachinidun atengke pining aningkan ingdeng krekethom Sot Recho arong mahang kethek katalon ponji along kedamtang aningkan marathon race kebi pon son thakthaksi pining lethot ta pipon thupo, lake half marathon race pinso arloso aphansi panong piponlo. Lapen isi birta kimi abangke dothulang, pining apharman half marathon race along nangkachepate dunji longji lake Karbi Anglong pen chot kalisi akaprek kaprek adim pen pusitame nangchepate dun longji pusi nangpachinidun. Lapen marathon race kekat aphuthak details kachiniji aphan la screen along kipipon contact number along humri iknon. Tangte alanglitum alamthe le klardak pen pachiniji aphan lang-ik sinang. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. Pini nelitum kopi aphuthaksi labangso pherangke abang nelitum phapon ma pulote, nelitum non kevangji ingdeng krekethom Sot Recho arong mahang kethek arni katalon ponji, lake non kevangji 13 December 2025. Lasi laso arni aphan nelitum reception committee hoi pen pini ladak Borjan havar mate Bokajan havar mate Karbi Anglong arat atum aphan isi message kepi kangtung lapu aphanlo. Nelitum pining an ke ningkan krekethom labangso kechok ponpo. Lasi nelitum dak Sot Recho arong kedo kethak pen nanglok kaprek kaprek nelitum dak kachingthur avarsai tame longbomlo, ma non nangkele ta dolang. Lasi laso arni abangke nelitum mesen me-et pensi labangso katalon sitame pachun ponpo. Lasi penang an ladak nelitum kachesik kachetang kachedang pon sitame dolo. Nelitum mo alohi sarpo kachopha ponji lake nelitum kachinghon man kedo Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphansi alohi sarpo aman abang chopha ponpo. Lapen lason athaksi guest of honour along abangke man kedo Amarsing Tisso, MP, lason athaksi ilitum kachinghon local MAC anparta EM Sir Surjya Rongphar, alangliphan sitame chophaponlo. Lason thaksi ako, akehaipi Kadom Terangpi MAC Sarupathar, alanglitum aphansi, chophaponlo. Lasi lason thaksi dak kaprek kaprek board chairman atum aphan tame kachophapon dolang, lapen dak student organization, cultural organization pen dak lok. Dak nelitum tebok terai atum aphan sitame rong asar rup asar, sorkari sorkaman atum aphan sitame kachophapon do. Lasi laso arni kadokave arat atum aphan mate man kedo atum aphan sitame isi choningri lapu aphanlo. Nanglitum halaso arni abang, nanglitum ardi nangkepidun aphansi nelitum ahin pen choningri padoponlo.